Çok zor. Gerçekten çok zor. Geceleri uyurken ayrı horlama sesi, sabah kalktığımda hazırlanırken ayrı horlama sesi. Bütün hayat kalitem düştü. Uyku düzenim bozuldu. Bir gün içerisinde 3 saat uyuyabilirsem kendimi çok şanslı hissediyorum. Uykusuzluk yüzünden hayatta kimseye tahammülüm kalmadı. Geceleri bazen onu yastıkla boğmak istiyorum. Ama bunun onun suçu olmadığını bildiğim için tahammül ediyorum. Bazen boğuluyormuş gibi geliyor. Ama bakıyorum nefes almaya devam ediyor. Horlayan adamlarla yaşayan kadınlara hayatta başarılar diliyorum.